south, east, west. Kat nagparang ETN, di north, naroon din jay. Kalpasan na, iti sirong na, day di nakitak a panluka, at daman na malaydayaw may sama para sa panluka. Nga nabalkot iti selopin, at dalita sirok iti Christmas tree. Kat kalpasan na, ada may isang nga ima nga nakadampugon ang dagontes na ada inala na nga may isang nga nabalkot nga banag masal ko kay lang masinunuunan nga daytoy inala na imparabaw na itirabaw tila kisaan ket itayon na madaman nga mensahe sa Santo Espiritu itan nga nagpuspos den jekit nalukapang bigay may isang nga bato nga basit nung mutay natay bisi natay basit nga bato idinto nga basit bejay nakaranran niya nga isuti mang silsil na itinay sentro local pasan na ada may isa nga naidumdumang nga raya kung naktamay may isa nga isu iti nagpangato ket isu iti nagsiblak bati pa nagpangato na naiyapin na ukrad de ket nagbaling nga lupot apuraw nga isu iti nay kabili iti tangatang apay nga tama nay kabili iti tangatang kuna ay gayam DJ kakabsat at da DJ laplakdan na may isa nga banag nga laplakdan na nga matinag ket kalpasan na itirabaw iti lamisaan ado dagitay regregalo nga adda dita ket idinto nga pasit lang nga bigaw dijay data ismules sa sinabigaw idinto nagadumot ang regregalo kasam ti pannakanay nga ta DJ kung kunak ngam baban ti babaen iti pa nagtutuloy iti pa nagsautin na masantuan nga espiritu itan na imanayemot ket iti pannakana iti pannakay kadto nagbaling nga tay turod nga basi na iso na tuon-tuon dagi jay nga nagip ket kalpasan na adda dita kaupsa trabaho ti lamisaan ket instrumento nga naramat iti apo nagpintas ti langana tat eba nga rutatang saan ta adan tadatay mo na nagkita adan nga nabasket na bakod nga lalaki ket iti adda natay iningtag na letter P iti naikabit iti naikabit iti iningtag na kakabsat ket iti daytoy nga ayan tayo nakaragragsa kakabsat nagadudag itang heles nga isu iti mangliklik mo habang agsasaw ti Santo Espiritu ket dati nga gundaway ita nga ay aywanan ta dayta nga Christmas tree nga dagiti naybitin agri matimat nga naytulong-tunggal maysa kada tayo dayti tadangan nikita kung daydayaw pagyaman ako niya di apo kakabsat naragsak na tatati pa nakaselebrasyon dahil pa nakayanap ni Apo Isos kakabsat kat iti parang mat iti likuran tinaramag ng instrumento nagpudaw na di ulap ka nakabatay na kita yung anghel da sa nga pulo kat duwang anghel kakabsat kat nagragsak na taglili mo da kat awit-awit na kita balitok nga trompeta da sa nga pulo kat duwa da nga anghel kakabsat kat kapota ni Jay pa DJ ulap, umalalis nga kaslag, lilimot nga kasi kapsat, kasi diya matararamitin na suwa nagsayatan, kakabsat iti na ito, gragragsak tayo, gaputa, mamati tayo ko na po Isos, kana adanam nama, iti panagbiag tayo dito yung lubong, kan iti mapasungat nga panawan, kakabsat, iti daytoy corona, tinaramat ng instrumento, iso iti dati ngay nagtayang unay nga nagranyag nga blo kakabsat ngam iti aking na pay puraw kasama mo ti jay gaygayadan na kakabsat kat iti mo tinaramat nga instrumento naitatak kakabsat ti pasuti surat iti masarakan iti Lucas kapitulo 2 versikulo na 13 nga ginggay iti 20 madaydayaw unay ti Apo ay ayatan tayo ti Apo tayo na ayat na tayo magkakabsat amen. Madaydayaw tanda nga nakita kanay parang kanya bitay ipaay mi itayak na itakabsat nga nakita babangan ti panangitang gayan dagiti nga dakulap ni dajay tumeng na pagkat tatay medyo ijay unag na nakita nga dajay medyo nagukap basit akasta ta adda simrekan dayjay agas nga isu iti adda datay may isang nga urat nga isu iti sinurot dagijay fledos nga isu iti nag-circle akasta nagpuspos ijay unag iti tumeng na ket itayon nga madama nga makakarga ang tayaran ko ti dextrose ita nga naging inot mutlaeng nga nagkaeng
dayjay nga tumang, iyo unag ti tumang. Dahil ito dala nakita kag yaman akya. Awanan, alibaka kayo, ipasukas. Kaya tinitigal nga sa kakabsat, masarakan iti Matthew 5, di versikulo na nga 7, ingana ti 10. Tingaro, paulo na ti kaskasabay ti bantay dagiti na imbagagasan. Tingaro 7, nagasa tagiti manangangaasi talak amin danto ti asi. Ti 8, nagasa tagiti nadalos ti puso data makita danto ti Diyos. Ti 9, nagasa tagiti mamakakapyan tamanagan danto anak ti Diyos. Ti 10, nagasa tagiti may dadanes a may puti kinalintek takukwa dati pagarian iti langit. Ti sumaruno iti Lucas 5, versikulo na nga uno ingana ng ti 5. Ti paulo na ti kalap adat-datlag dagiti muno na nga adalan na. Tingarod uno ket naramid nga idi ago humong dagiti ado tattao ti yan na tadno denggen dati sa ti Dios iso as itatak dagiti giti danaw ti Genezaret. Kitos ket nakita na ti tuwa barangay nga dada ti asidag ti giti danaw yung dagiti kalkalab dimsaag dak kadakwada ket inugugasan da dagiti iket dati tres ket isuli ni mugan ti maysa kadagiti barangay nga isu dagiti kuka ni Simon ket dinawat na ken kuana no yadayo na basi ti dagag ket idi nakatugaw iti barangay isuro na dagiti adu at tao ti 4 ket idi nagsati nga nagsaop kinunana ken Simon agpatao ka ket iyawat yu dagiti iket yu ako kumalap kay pay ti 5 ket simungbat ti Simon ket kinunana ken kuana manursuro nagbannog kami nagpatpat na ket awati na alami upay kas tagaputi sa iwayat ko. Sumaruno Lucas 2:13-20. Ti paulo na panakainak niya po Yesu Kristo. Iti magsapay paulo na dagiti pastor sa di Bethlehem iti 13 ngarot kini kita tungata na ikuy iti angkel ti maysa dakkel a bunggoy dagiti na ilangitan na buy-buhit ang nagdaytayo iti Diyos ket kunkunada. 14. Tayo iti Diyos, iti kangatuan ket talna iti rabaw ti daga na imbaganaken, dagiti tattao ti 15. Ket iti nga pinanawan ita dagiti anghel na napanda sa dilangit, dagiti paspasto nagsasaula kinunada, intayo nga rin iti Bethlehem, ket kitain tayo daytoy ang aramid, ipakamu kada tayo ti Apo, 16. Ket napanda nagpadas ket na natumpungan ta ni Maria ken ni Jose ket ti ubing anay ipayda iti kulong. 17 ket nakita da ni pakamuda ti dama kanay sa kadakwada maipanggit ito yung ubing 18. Ket amin dagiti nakangeg nagsisitaw da dagiti sa kadakwada dagiti paspastor ti 19 ngem ni Maria sinetmetan na amin dagiti banbanag apinan panunot ti puso na. 20 amuli ket nagaw dagiti paspastor adinay dayo da ken itantanok da ti Dios kapu kadagiti amin anang nangig ken nakita da kas na ipakamu kadakwada punto. Agyaman na, perdikan na. Padadaman nga nakasagana. Akas may isang sundado nga materiya. Nga adu tiram-ramit da kat nakasagana da. Dagiti pabuya ni ama at dada nga nakamakam sapay tuma. Dagi sagot nga da kana kayo. Ay iwanan nyo na iba sa kung tikasta, mataginayon. Saan nyo kumangaluluwayan na gito nga parabol nga nayawat kada kayo tapti kasta. Tada gito, itikalasag itong galmaista kada kayo, kabayatan, tikadra, diretoy, ano. Kastoy man nga ron, ti may isa ang tulsod kada kayo. May isang tulang nga iba, iti mang sumbat. Tipan na kaya na, Timisias, na ikabili ko long, nabungon tinampin. Anya nga rood ti kulor di tangalampin nga naibungon. Itiray ita nga misyas. Sa may iba, di ba? Puraw nga lupot. Tayo nga rood tinusagana ni ina nga Maria.
Kada kayo nga rod nga naawis ang mamati. Ikawis yung nga rod. Kinasayaan, nadalos, napanagpuspuso. Dirayta, iti isagot iyo. Akas pan nakabungol na. Kastoy manen, ti ko namin kara kayo. Iti da ito, yung abisapa, ngayon kayo pa nang celebran, iti da ito, yung Paskwa kong kunayo. Ang nakadi, din sa gana yun. Ngayon ko Paskwa ayo, iti manugbot, kara kayo, sapay kuma. Dagiti kumanan baritukan, nasagot, nasaan kumang nabungon, iti karton, nga iyawat siya. Kastoy manen ti ko namin kara kayo. Iti bunggoy nga na espirituan, adda kayo ita, sapay nga rod. Ti pa nagmaymaysa, tunggal maysa, nagdanunan, ragsak, rag-u, kara kayo. Tapos ti kasta, udpud no, kara kayo, timang sabat, iti na itamisyas, nga mayanak, kara ikabyo di kulo. Pasut ti suratan, ngayigmin kara kayo, ti kasta, paado nagiti ramit karamit din tunggal maysa kada kayo pa sa tisurat saraton mga ron. Iti pa nagsurat matlag na Apostol Matthew, iti kapitulo 2, unong patingga iti 12, iba. Leksyon mo pa ipunta. Ganito nga Mesyo Kapsat, masarakan iti Matthew 2, versikulo 1, hingga ti 12. Ti paulo na kapunan ni Hesus Kristo. Tinaduno kapunan ni Hesus Kristo, anak ni David, anak ni Abraham. 2. Na Abraham pinutot na ni Isaac, ket Isaac pinutot na ni Jacob, ket ni Jacob pinutot na ni Judah, ket dagiti kakabsat na. Ti 3. Ni Judah pinutot na ket Tamar da Fares, ket ni Zara, ket ni Saan ka Ay, di? Matthew 2, pasensya ako. Iti Dos. Apostol Matthew, kapitulo 2, Dos. uno, 12. Uno, 12 kayo. Kayong binuwan. Nagiti mamasiri biti daya, sorry. Tunoy di daya na yanak nga rin ni Apo Jesus si Bethlehem, sa dinudya kadagiti aldaw ni Ari Herodes, at yung dagiti mamasirip kadagiti lugluga iti daya, imayda sa ni Jerusalem akunkunada. Sa dinutian tinayanak nga ari dagiti Hudyo, sa lugsutan nakita ni TV12, DJ daya ket imay kam nga aldayo ket kuan iti 3. Hindi nangil dayto ni Ari Herodes naglagaw ket ti amin at taga Jerusalem, nagipaglagaw dami ti 4 ket di nga inumong na amin, kapangulwen dagiti sa derte ket dagiti eskriba iti umili inintuon nga no kasano nga tati pakayanakan ni Kristo. 5 ket kunada ket kuana sa di Bethlehem sa Judea, kakasadyada nga isurat dagiti mamato. 6 ket sika Bethlehem dagati Judea sangka sikat ti kababasitan kadagiti prinsipe si Juda. Ta sikat ti pagtaudan to ti maymay sa pangulo. Amang pasoy tilik nga Israel. 7 ti kasta ni Herodes nayaban na dagiti mamasirin inalimit ket tinamukod na kadakwada na imbag ti tiyempo api nagparangti at tigit 20. So kitibauna sa ida sa di Bethlehem akukunada kayo ket damagyan nyo aning bag tinagpantubing ket no mga sapula yun to yamuyo kanyag tamo siyak mapanag tumit ang dayo ket kuana 9. Ti kalpasan ti panakatimod da iti ani na padang ket adto iti bituen anak kita dagiti daya agturturong iti masangwanan daging da iti nakagtengket na 17 nga 20 and 20. Yes. Kini di anak kita dati bituen nagsarang da iti nagragsak da iti napalalo ti 11. Kini di simrek da iti balay nasarakan da tubig ket ni Maria nga inana ket nagrugbab da nagdaydayaw da ket kuana ket dilukatan da dagiti tugupit da iti dato da ket kuana dagiti sagsagod da balitong ken incenso ken mira ti 12. Kini dito napakdaaran da kadag gapu iti maysa tagtagay ni pasanda nga isubling ken Herodes nagawid da iti tagay sa bali adalan punto. Kadagito nga oras ken gondaway. Anya nga rod, awit yo, magbupit yo, ngay dato, sapay. Na espirituan ko mga rod, ti dato yo, nga saan.
kada iti ng materialan, sa bali tigyan ka ng spiritual, sa bali mga tigyan ka ng material. At tinawakan kaya. Ayatun, tila ito yung gunong gaway,